Hoi anō rā e te iwi kia tirohia ake ngā tatauranga kōwhiori o te wā, me te aha, tokorua ngā tāngata i Tāmaki Makaurau nei, arā, kua mate i te ngau a te ngāngara nei, nā reira 55 katoa ngā ika a tēnei mate nei i tēnei wā. Hoi anō rā, 2,365 kēhi hou i hua ake i o tātou hapori i te rā nei, ko te nuinga me kī neke atu i te 1,000 e 600 kei roto o Tāmaki Makaurau. Engari, Kua piki hoki te rahi o ngā kēhi i roto i ngā rohe o Waikato me Ōtautahi i Te Waipounamu. Kei te piki hoki te rahi o ngā tāngata kua hōhiperatia, arā, kua eke ki te 116 iaianei, kotahi hoki o rātou kei roto i te wāhanga whāomoomo e takoto tūroro ana i tēnei wā. Ki ngā kōrero mō te kano āraitanga o te iwi Māori, 87 ōrau o tātou kua whai i ngā pūwerotanga e rua o te kano ārai i tēnei wā, ā, 56 ōrau o ngāi tātou kua whai i te pūwerotanga whakakaha me kī te pūwerotanga tuatoru.